Naging ba, panela, panela Espiritu Santo. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana, ding kakung tupa, makiramdam la king siwala ku, akikilala ku la, at tutuki la kanaku. Dirinan kung bie alang angga, at kapilan man e la mipahamak. Alang makasamsam kareti kanaku. Ing Ibpa ku a minie kareti kanaku, maigit ya karing sabla. Alang makasamsam kareti kang Ibpa ku. Aku at ing Ibpa, metung kami mu. Kapatad, ing Mayap a Balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak, kaluguran a kapatad. Mayap a abak pu, Among. Pambihira na kayu man. Tauli ku niyang misa ini para kekayu. Mayap a bengi at mayap a abak kekayu ngan. Mayap a abak pu, Among. At paki-greet yu na la naman kareng kasiping yu, sabian yu karela, mayap a abak. Mayap a abak pu, boss. Ayan, it is a beautiful, bright, sunny morning. A regalu na ning Apung Ginu kekatamu kaniting penandit. Kaluguran a kapatad, ing kekatamung kapagmasusyan ngeni, yan ing kapat a Domingo ning pangasubling mebie, fourth Sunday of Easter. At ining fourth Sunday of Easter a ini, ausan da mu naman the Good Shepherd Sunday. The Good Shepherd. Ining Good Shepherd a ini, ining amanung shepherd o ortelano, pastul, dimdam taya kareting mekalabasan a panaun. Mumuna, inyang mate ya i Pope Francis, i Lolo Kiko, ausan taya mu naman shepherd. At ining mibayung maalal ngeni, ausan taya mu naman shepherd, after the image of Jesus Christ. Nya, makapansinan yu, kaluguran a kapatad, ing pamagsalita na ning Apung Ginu, e na mu sinabi, "Aku ing pastul," ngana. Nune kinwalify na pa ing sarili na, "Aku ing mayap a pastul." E na mu sinabi, "I am a shepherd." Nune sinabi na, "I am the good shepherd." Good shepherd. Nung dimdam taya kaniting mayap a balita, nanu ing good shepherd? Ing mayap a pastul ngana, at makabase ya mu naman ketang Salmo 25. Tanganda taya, "Aku ing mayap a pastul." At kastung ating mete, "Aku ing mayap a pastul," ngana. "I am the good shepherd." "Aku ing mayap a pastul," ngana. At uling nung ninuman ing tutuki kanaku, wala ka nang hahanapin pa, ngana. Uling ituki ku la king lugal nung nukarin dakal a pamangan, nung nukarin berde ing likud. At aliwa mu ita ngana, ituki ku la pa, ngana, keng lugal, keng batis, nung nukarin mayumu at malinis ing inuman. At aliwa mu ita, aku ngana, antabayanan ku la, parati kung abayan, king nanuman oras, nanuman penandit ning bie o ing patingapun. Inya ngana ning Ginu, "I am the good shepherd." At dimdam taya pa kene, nung ikayu mu ngana, tutuki ko kanaku, alang makasamsam kekayu. At ngana, at pangaku ku, alang mipahamak kekayu. Nu, ngana, tuki ko kanaku. "Follow me," ngana pin sasabi. E mu kekatamu ngan, e mu kanitang minuna, nune anggang ngeni, "Follow me," ngana, "tuki ko kanaku." Inya ngana pin, kaluguran a kapatad, the Good Shepherd Sunday, at sinabi na, "Nung tutuki kayu kanaku, wala kayung hahanapin pa. garantisadu ing kekong tula, ing kekong saya, ing kekong kaligtasan. Pero nanu ing reality? Nung sinimba ku napun, ing mebasang ebanghelyu, kabaliktaran ne ning ebanghelyu mebasa ngeni. Napun, ngana, umpisa ning ebanghelyu, deting taung makiramdam kang Jesus, deting taung tuki-tuki kaya, mibuburungan la. At bakit? Uling ngarang pambihira, masakit paniwalan ing tuturu na ning taung iti, ngana. Imposible ing pagawa na kekatamu. Makananu tamung kanan ing kayang katawan, makananu tamung inuman ing kayang daya? At ita pin, e ra atanggap iti, at nanu ing resulta? They no longer walk with him, ngana. Metung a eksenang makalungkut, uling pepainggulutan de ing Ginu, likwan de. They no longer walk. Potang ing metung a tau, painggulutan ne, lakwan ne ing Ginu. At atandanan yu mu naman itang kwentu nitang baing tau makwalta. Makwalta ya ini, linapit ya king Ginu. Lord, ngana, nanung gawan ku bang kanita garantisadu ing kakung pamanuki keka, ampo ing kanakung kaligtasan? At pekibatan ning Ginu, sulu, ngana, nung talagang bisa kang maging ganap, pisali mu ing pibandian mu, at ing abli pamie mu karing pakakabulu. At nanu ing resulta na mu naman? Malungkut yang ginulut ining baing tau. At bakit? Uli ngana, makwalta ya. Pero just the same, e na sinabi ning Apung Ginu kaya, "Bahala ka sa buhay ku." Nune ngana, makatublang, He looked at him with love. He looked at him with love. Agyang painggulutan ya, agyang lalakwan ya, lanawen na pa murin ing Ginu mitmung lugud. Look at him with love. Inya, napun, kaluguran a kapatad, o ita pin, imposible ngara ing pagawa na. Makananu tamung kanan ing kayang katawan at inuman ing kayang daya? Samantala, sasabian na ning Apung Ginu, sinabi na kanita, sinabi na mu naman ngeni, ninuman ngana ing mangan king kanakung laman at minum king kanakung daya, mikabie yang alang angga. Uling ing tinape amanwan ku, yapin ing tinape tinipa ibat banua. Yapin ing tinape da ring angeles, yapin ing katawan at daya na ning Ginu. Nung ninuman mangan kaniti ngana, pero nasabi ra, imposible ngara, at kaybat pepainggulutan de, likwan de. Mapna mu, kaluguran a kapatad, atyu la pa ring alagad, atyu ring apostoles. At nanu sinabi na ning Ginu? Potang manunggal la ngana, ikayu man bisa na kong mako? Would you also like to go away? Bisa na kayu naman mako? Mapna mu i Pedro ngana, Lord naman, to whom shall we go? Ginu, kaninu ke pamunta? Atyu la keka ring bie alang angga ngana. You have the words of eternal life. Ngunit, kaluguran a kapatad, ing napun megawa napun, apoy magagawa king kaniti. Napun pepainggulutan de. E no bisang tuki, pero ngeni, o yan ing Apung Ginu, e no pepaburen, nune pipilitan na pa murin, balamu wari, ya ing magmakalunus, ya pa ing manigapu, tuki ko kanaku ngana. Arapan yu ku. Aku ing mayap a pastul, at nung tuki ko kanaku, alang kapahamakan a dugpa kekayu, ngana migsalita. I am the good shepherd. At iti, kaluguran a kapatad, kukwentu ra nandin, e mu good shepherd ing Apung Ginu, ngeni kanu, Mother's Day. At nanu ing sasabian da tutu kareng pengari babai, God cannot be everywhere, so He created mothers, ngana. King aliwang salita, Nung ing Apung Ginu, Good Shepherd, keka ing babai, Good Shepherdess. Good Shepherdess. Tandanan yu ing sinabi ra, God cannot be everywhere. Ala mu wari, e na ngan dakal a asikasu ing Apung Ginu. Inya, He created mothers. Kakayantabe, kayabe na ning Ginu ing pamagpastul karing anak keti king masala. Ren, kaluguran a kapatad, the Good Shepherd Sunday, Good Shepherd, nung kapianakad mu naman, ikitang na ning Ginu kang Pedro, "Would you also like to go away?" Atin, potang ala, ngana, atin kong aliwang buring tukyan. Potang ala, atin kong aliwang buring luguran. Pero kalupa nang Pedro, sana ing pakibat tamu, "Ginu naman, kaninu ke pa tuki? You have the words of eternal life." Nya, ngana wari, kapit kay Kristo, walang iwanan. Ita ing mensahe na ning Domingong iti. Kapit king Apung Ginu, walang iwanan, e ya paingulutan nanu man. Iti ning kapatad, last, banggit ku nandin, tauli kung misa, at magpasalamat ku kekayu ngan. Sa totoo lang, ala kung karapatan keti, nune inyang kinumbira ku, baka ku, masanting pala keti, masantul. Inya, imbis na paruminggu mu migpabanua, e mu migpabanua, abut-abut aduang banua. Inya ta, uli na mu pin ikayu, mig-enjoy ku keti, at sana mig-enjoy kayu naman. Kaya pa maski papano, mig-enjoy kayu keng presensya ku. Inya, dakal a salamat kekayu ngan, at hanapin, uling nung ring malambat kung akayabe, maging kalupa mu na la naman. Alimbawa, nung ing kayabe mu bale, mangupu ya, mangupu na ka naman. Nung malagnat ya, lagnat na ka mu naman. Nya nung kayabe mu banal la, maging banal ka mu naman. Antimo aku, deng kayabe ku keng kumbintu, alus bakla la. Inya ta balu, nung atin kayung apansin kanaku. Charing. Ay, ay. Pero, really, kaluguran a kapatad, alimbawa, ining mikropono a tatalnan ku, isalan ke keng api, mapilan mung minutu, e ku ne atalan. Uling iti payi na ning api, lumipat kaniting mikropono. Makanyan ya mu naman, kaluguran a kapatad, nung itamu, makasalab tamu kang Kristo. Nung itamu, babad tamu kang Kristo, maging Kristo na ka mu naman. You become like Christ. Mumuna, becoming like Christ. At pantatuli, to be another Christ. To be Christ. Ya, ita, kapatad, Good Shepherd, ala tamung tutukyan aliwa, nune mu ing Ginu. Alang, antimo bukas, magboto kayu, baka kareng aliwa kekayu, magbalingbing la. Uling, deng aliwa, e ku siguradu, mebayad na. O nung mebayad na, o kayang bayaran da ko pa, bahala na kayu sa buhay niyo. Pero, o ita, kaluguran a kapatad, nya, in ending, di ba nga, pasalamat ku kekayu, nung sakali, atin menamdaman uli ku, nung sakaling atin kung apanasakit a pilubluban kekayu, patawaran da na kayu. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Nya ngeni ganakan mu, Ibpa, ing kamatayan, pangsubling mebie ning Anak mu, dalan mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Ay mi pasalamatan keka ing pipalyar mu kami, matampal talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba mi naman paganmuan mu, na ikami sana makinabang king katawan ampon dayang Kristo, tipunan na kami anti metung ning Espiritu Santo. Danakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia makalaganap king meto yatu, ban pamilung king kekaming Papa, king kekaming obispos, pari, mapari, at ing mag-obra para king kasalpantayanan. Ganakan mu la naman deng kapatad mi, pepaynawan at manenayang pangasubling mebie, at ing sablang meyangu na bie. Tanggapan mu na sana pu king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu ke ngan maging karapat-dapat makami king bie alang angga, bang kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe ding apostoles, ding sablang santos at santas, at tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristo, Anak mu. King kapamilatan nang Cristo, kambe na at kaya, Ibpa mayupayang tutu, kayabe ning Espiritu Santo, purian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni, manalangin tamu ngan, mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, ketang panalangin tiru na kekatamu ning Ginu. Talakad na ko ngan pu. Manalangin tamu ngan, kaluguran a kapatad, ban deting kekatamung ain, pati ding kekatamung sarili ampong panalangin, maging karapat-dapat la ngan matanggap arapan ning mayupayang Dios. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu, at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, ing Anak mu Jesucristo, binie na ing kayang sarili kekami, a e manayang kayablasan. Bustan mung datang ya busal mi, kareting tanda ning tinape ampong alak. Bustan mu naman mandatila ya king kekang iglesia, kapamilatan ding lalaki at babai ausan mu king makapasabaling kasuyuan keka. Saupan mung mitagulaling king karelang sarili keka ampon kekami, kapamilatan ning pamamie king sarili at masapsap a lugud. Uli nita, kambe ding iaduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Itas yu reng pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat, matulid, sukat makabus ing pasalamatan da ka, O Ginu, lalu na kaniting panaun ning bangung subling mebie. King kamatayan na, linupig ne ing kamatayan mi. At king pangasubli na mebie, pigkaluban na kaming bie. Kambe ding angeles, arkangeles, maming kakanta. Talakad na ku ngan pu. Manalangin tamu ngan, kaluguran a kapatad, ban deting kekatamung ain, pati deting kekatamung sarili ampong panalangin, maging karapat-dapat la ngan matanggap arapan ning mayupayang Dios. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu, at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, ing Anak mu Jesucristo, binie na ing kayang sarili kekami, a e manayang kayablasan. Bustan mung datang ya busal mi, kareting tanda ning tinape ampong alak. Bustan mu naman mandatila ya king kekang iglesia, kapamilatan ding lalaki at babai ausan mu king makapasabaling kasuyuan keka. Saupan mung mitagulaling king karelang sarili keka ampon kekami, kapamilatan ning pamamie king sarili at masapsap a lugud. Uli nita, kambe ding iaduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu reng pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat, matulid, sukat makabus ing pasalamatan da ka, O Ginu, lalu na kaniting panaun ning pangasubling mebie. King kamatayan na, linupig ne ing kamatayan mi. At king pangasubli na mebie, pigkaluban na kaming bie. Kambe ding angeles, arkangeles, ngaming kakanta. puri kanu, Mama. At kanita pu, e na ko man pu buri ni Tata, pakiramdaman ke ing ina nandin. Happy Mother's Day pu, kanita. Happy Mother's Day pu, kanita naman, keni simba, keni abak. Nya, asahan ku naman pu, na simba kayu sana next Sunday, yan pu ing tauli kung misa, kekayu keni, anting kekayung kura paroko. Next Sunday, yan naman pu ing magpaalam kekayu, at e na pu ing misa, keng Domingo, mako na pu. At e na pu ing misang manatad kanita, keng pu May 27, keng Santa Rita, 9 o'clock na pu ning abak. May 27. Talakad tamu pu para king tauling panalangin. Manalangin tamu. O Ibpa, alang anggang pastul, ingatan me ing kawan a mikabus kapamilatan ning daya nang Kristo. At ayun mu kami paituru king ipamaku laguan. Aduan mi kapamilatan nang Kristo Ginu mi. Amen. At ita mu pung pahabol. Masaya ku pung makayabe kayu, at ing naman talagang bie pari, masaya. At ang maganda, ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, ang buhay ng pari ay masayang tunay. Sa totoo lang, lulungkot ing pari, nasundi ka king kolekta. Kanya nang Domingo, si Brother Leon, nung nanu ing ipapagal karing mama ku. Nagkubri na kung boss ko, pero bilang pamangilala kayu sa pagsakripisyu, panalapit kayu na kayu. Siguro naman, atin kaunti, kahit kaunti, pagtingin lang. Ing Ginu mantabe kekayu.